Dwi wedi dod yma heddiw i gyfarfod Mab Tafarnwr, ond allai sicrhau chi sgynna fo ddim penionyn. Gerwyn, ti'n gyn chwaraewr tramur a di chwarae digon ychydig Cymru ysgolion. Lle ti'n ni wan? Dwi wedi symud i America rwan yn Baltimore yn Maryland a dwi chwarae peldroed yn prifysgol Loyola. A dyn, beth ydy'r cam nesaf, Dion, ti'n mwl? Dwi wrthyn i gradd yn prifysgol rwan a dwi'n gobeithio gallu graduitio fy gradd da a hefyd chwarae peldroed ar lefel reit ychel. Beth ydych chi'n dod i chafbwynt y dyma cyntaf yn America? Swn i ddi curo cyngrair ni. Dwi'n gyrraf ar ESPN oedd ar y tyledu. Oedd. A oedd gen i 23 hiliad ar ôl, tam oedd i mynd i penalties. Yeah. A nath i'n arogi a sgorio. Oedd yn briliant. Pa mae'r anodd oedd i chdi adael tramir? Yn amlwg oedd i'n anodd gadael tramir ar ôl gwario 5 blwyddyn da yna. Yn amlwg gysi lot o injuries drwy gydol ail tymor fi yna. Sam un hyfforddwr yn mynd i cadw player ymlaen os maen nhw'n stryglo. Efo injuries. Gan bod chdi dan cytundeb efo tramir, chys ti'n cychwyn y gemau cyntaf i leola na ddo? Na, yn anffodus mae yna rheola gwirion, fel yn meddwl fi yn America, lle os ti wedi chwarae i clwb proffesiynol cyn mynd yna, mae'n golygu bod ti'n gorau ista gemau allan. Dibynnu fe'n ti gemau ti wedi chwarae i reserves, mae'n cynnwys un gem, ti'n gorau methu allan, so mae'n gorau methu 9 gem, dechrau tymor. A oedd hynna'n anodd i gymryd. A dyn ti'n cael dechrau ymarfer rhan efo DC United, dweud? Yndw, David Evans, Dia Fordwr, tîm 21, DC United, a mi oedd bod ar y ffôn yn gofyn os yw'n licio joinio fyny efo hynna yn mis nesaf yma wan. Ti'n bod yna di'r cam nesaf, chdi allan cael chwarae efo Landon Donovan a di Beckham yn yr MLS? Ia, hynna di'r bwriad ar ôl goffan yn ysgol, so yn gobeithio os yw'n llawn di MLS yna'n briliant. Sy'n ti asiant? Dwi'n mynd am coelio. Yn gael yn bersonol, achos dwi'n meddwl bod nhw'n rei llawer i chi. Maen nhw'n helpu chdi chydig, ond os eisiau peth am gweithio allan, maen nhw'n digon sydyn i lichio chdi ffwrs. So, dwi wedi gael yna, swn i beth eisiau, mae dad yn ei lot o gwaith fel yna fi, so rhyw eich ni cadw fo na gael rhyw asian sy'n neud e fi. Yn mynd ofyn hefyd, e? Sy'n ti wag? Na, gwrs, dim eto, na. Dal yn edrych. Dal yn edrych? Rwy'n dweud merched yn gwirionedd efo dacen, ddim yn siŵr yn hyn? Di. Ti wedi dal acen American eto? Naddo. Dwi'n trio cadw'r acen Prydain, achos mae'r bobl i weld o licio fo'na, so... Merched wyt y be? Di. Rili, mae'n rhan licio fo. Terma Americanaidd. Yn America, ti'n gwybod dyn ni ddau ohonyn nhw? Dwi'n clywed bod nhw'n galw'r corner kicks yn apex nhw, a rhyw lol. Ydyn nhw? Yndi. A dwi'n mwyn cymryd hynna, dwi'n cadw o'r corner kick i fi. Ti'n gwneud rhyw 6 mis yna, rwan, do? Faint gen ti'n fynd eto? Gen i rhyw 3 blwyddyn ar ôl, an. Ydy dau hwnna ddall ar ôl? Oes, a dyn gobeithio dyn gallu fynd i MLS wedyn. O pob blogger, a dwi'n gobeithio tro nesai America, dwi'n gweld y lŷn di ar y billboards mawr yma yn ganol y dinasau mawr yna, pob blwch di. Diolch.